sini nok tangai tongmani complete inyako kyabatini phunga siste watawawi nobar kotor fainai bufang bai nok Swbai Kwlang thanga nadi kono nui mankana ekdom khajing tabu was nok tikizan bagasi complete ngani wak Kwlang thanga belai dukun angjak Haina helam sebentar jotona ani new blog of finding kan orang tine punung nai sini nok tangai tongmani besok dorate aku kah gai tangnai bisio sini nok Watui Nokbar faine bufang bai ne kita somoi tongkan nok ro bai thangka hani bagai gai a video na orang punung nai video rok tongkan thani gai tabo besok aku kata koita room tangka koita room Swnam ka orang punung nai tai sini kami ni view orang punung nai gai orang nai tongdi Kwang tabuk sini nok na tongai tongo mana je tabung nok tangi tong mana ta ngai complete nya ko on nok nai tong am se ago ko haipano sakani nukung tin rok hai bubai ke tabuk doga janala rok siming sirina tongsio faide hingke no room rok nai room koita tam room koita Swnam ka faide bisingo room ge tinta room Swnam ka hingke mok kai puilani room nai faide bisingo kia sare gini tongka hain bagi bisonogo andra gun rangai tongka gai faide actually kuno janala rok doga janala rok kuno Swnam jaya ko gai tai bisia tai koi mas na podo mo complete ngai thangnai faide hingke norong bising phunongnai yang rok phunong dengki se thani So final faide hingke norong ani kamini view rok phunongnai tai norong ani nok ko samrok phunongnai norong nai tongdi Omo hingke chin kamini brai sikla bo short film rok henaro bono short film rok nukana nong channel mo kya sai klong thane अच्छा Okay Miss Biba norok thangai visit khainai mano borok hingke family kaisa borok khajina raklai tongayo hinde yang short film khainai do kya sagare nong channel mung sade Miss Biba aron anon nubi manai narang khaibuna ta ho nubi tango Gendar mo borok khajina rakai tong mo da si no ro bisa si kon da tang tango da aron na bisa tang na bagay de kalai tango ta Acha hingke norok bono naina musungkai sinana musungkai Miss Biba YouTube channel short film norok thangai bono nai mano bini acting rok Obo hingke ani new car Alto K10 hingke norok oboni somonde kuno saimana musungkai norok comment khlaide bini somonete ang norok no jani experience sai khnai ro detail sai khnai ro hingke norok kebo omo hai mane chajagai tongkha hingke Alto K10 rok norok chajagai tongkha top model norok comment khlai mano norok ang detail sai mano bini jetan experience norok ang share khainai okay faide hingke norok no te phunongnai Obo hingke seng tabuk tongai tongmani nok yang phade hambo hamiabo sungoro no tonglaijao Obo hingke chikon tete chikon cha sini bari jeng oro namma ktono kai chajao So guys ingko video amsurung sinai tamne hingke joto kami joto bisinoga habundar no phunong malia manke norok no next blog ro try khai phunong gana ang hingke norok bai next blog hainai malai finai